Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أبائنا وأمهاتنا وجميع شيوخنا وعلى قبر رجال. صلى الله على سيدنا قبر رجال قبر سيدنا أبي سعيد البصري قبر سيدنا سلمان المدني إلى قبر عالم سيدنا محمد بن أحمد الغزالي بن الشافعي والنووي والحنبلي إلى الشيخ مولانا محمد أرسل البنجري صاحب كلام بين الشيخ صاحب البرع إلى شيخنا مراد الرحيم العالم العالم صاحب الكرم أبو أحمد أمين الدين الشيخ محمد زين بن الغنى الشيخ مولانا بنجري خصوصا إليه أبي على الحدد إلى جميع شيوخنا ومعلمينا آبائنا وأمهاتنا من أنفقوا أموالهم وجاهدوا أنفسهم لهذا المجلس المصباح المنير. إن الله لكم غشا بالرحمة والمغفرة يعلي درجاتهم في الجنة إلى علينا ولدنا وحبيبنا فضل بنا من بركاتهم، من بركاتهم، من بركاتهم، من وادي وسلم على خصوصيتهم ونفحاتهم وكرامتهم في زمرتهم ويتوفانا على ملتهم ويدخلنا من حزبهم من غير سابقة عذاب ولا حساب. ولا على هذه النية وعلى ما نبي شيخنا بسر النبي وللنبي سر سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله لا ند له. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا محمد صاحب البشرى، صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهد قلبي بجاه النبي. دستور دستور أدرسكم على سبيل النية به عنكم فحشر فنادى فقال: وإذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. وبالفتح يا فتح أزل ذكرهما، وبالعلم النوير يا علم قلوبنا. اللهم وسع مشهدنا باليقين يا قوي يا متين يا رب العالمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه وحشرنا في زمرته في الدارين. آمين. وعليك بالصدق ولزوم الوسط من كل أمر. Melanjutkan kajian kita kitab Risalatul Muawanah karangan Habib Abdullah Al-Haddad, halaman 7 baris ke-14 dari atas. Wa alaika, dan lazimi olehmu. Nah, nasihat daripada Habib Abdullah Al-Haddad gasan kita. Lazimi olehmu apa? Bisidqi, dengan bersifat jujur dengan diri sendiri. Waluzumil wasti, dan sederhana. Bersifat hidup aja sidin handaklah sederhana, jujur dan sederhana. Jangan hidup ini bermewah-mewah. Jangan hidup ini banyak nang mubazir. Jadi sederhana. Sederhana yang dimaksud di sini, kita tuh mampu aja hendak mewah, cuman kita tahan nafsu, kita tahan keinginan nafsu duniawi untuk bermegah-megah. Jangan hendak bermewah-mewah atau berpenampilan, berpakaian nang limpuar melebihi kebiasaan, karena kadada gunanya. Nah, karena penampilan kita itu cerminan daripada isi hati kita. Pakaian kita itu cerminan isi hati kita. Jadi kita dianjurkan sederhana, ibarat nukar pakaian nang sasadangnya haja, kada usah nang talalu larang. Karena harga nang larang lawan nang sederhana itu kurang lebih haja, dipakainya sama kaya itu haja jua. Nah, ibarat ada jua bapakai, jangan terlalu banyak, ibarat kaya bibinian tuh. Ibarat bisi amas banyak, orang tahu ai pada bisi amas banyak. Kada usah gin nang mahibak di pagalangan tuh, kada usah. Kada ada gunanya, kada ada untungnya. Apalagi mun malihat ban cupit, ya Allah, pikirakannya. Jadi ibarat bisi harta itu banyak, silahkan banyak, sakilo kah, bisi 2 kilo kah. Nang dipakai itu digilir, asa ada aja bapanampilan, kada usah nang mahibak nang manjerumus, nang hibak tangan kiri kanan gulu sampai ke batis-batis. Itu mubazir, bukan akhlak manusiawi. Nah, apalagi sampai ke batis-batis tu lah, ya kalo. Itu bukan orang yang sederhana, karena dunianya pun kada ada untungnya, apalagi akhiratnya. Apa untungnya? Dada, ya kalo. Nang dinilai di sisi Allah kita itu adalah takwa kita kepada Allah. Nah, sama kita lalakian tuh kita jua pakaian tuh sesadangnya aja. Jangan nang talalu larang, tapih, kupiah, apa. Ibarat handak bisi jua, salalambar cukup ai. Tanda-tandanya tuh. Cuman bila kada sanggup, jangan dipaksa jua. Nukar nang larang, kada sanggup nukar nang larang, jangan dipaksa jua. Nah, itu kita dianjurkan hidup sederhana. Min kulli amrin, di setiap perkara. Nah, ya Allah, anjuran sidin nih, waluzumil wasti min kulli amrin. Lazimilah sederhana dalam segala perkara. Jangan samuaan gawian kita tuh. Jangan berlebihan, jangan berlimpatan. Wa khudh minal a'mal ma nutiqul mudawamata alaihi. Dan ambillah dan jadikanlah amal-amal kalian sesanggup-sanggupnya nang sekira kawa amal itu kekal menggawinya. Nah, beisilah amalan, nang amalan itu sekira kawa amalan tu rutin. Biar handap amalan tu, biar halus amalan tu, cuma membacanya rutin, baca aja. Pokoknya kada bisa tertinggal. Jar ulun semalam tu, di antaranya tu nang paling bagus tu, Ya Latif. Jar guru, baca Ya Latif. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, 133 kali minimal imbah sembahyang subuh. Rutin ja beumuran kada ditinggal. Pokoknya kada ditinggal tu pang. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, 133 kali. Apalagi setiap kali imbah sembahyang. Artinya apa? Di antara khasiatnya itu Allah berikan, siapa nang membaca itu, kamana aja kita itu, insya Allah kita itu dihormati orang. Kita itu disayangi orang, itu nah. Kamana aja kita berdiam, orang lawan kita tuh katuju kaitu nah, minimal peduli, minimal orang tuh peduli lawan kita. Kada nang kada diherani orang tuh ada. Nah, di mana aja kita, walaupun kita di kampung nang kita kada suah ke kampung orang itu, cuma ketika kita ke kampung orang, orang tuh datang bagus saja menyambut kita. Kita datang tuh baik ja orang menyambut, hormat orang. Jaka ibarat tuh beadab orang menerima kita tuh. Nah, itu buah dari wiritan-wiritan yang kita pakai. Apalagi banyak wiritan-wiritan yang lain. Nah, itu. Jadi kita dianjurkan adalah bisi amalan nang kita rutin mengamalkannya itu. Walaupun sedikit di sini. Nah, munnya banyak lebih bagus jua. Cuman di sini ada sebuting. Fa innallaha la yamillu hatta tamilu. Bahwasanya Allah Ta'ala itu tidak merasakan apa namanya, Allah tidak merasa malu sehingga kamu merasa malu. Nah, maksudnya di sini, baamalan itu Allah tuh bila kita tuh rancak membaca, Allah tuh kada muyak mendengar, malah Allah tuh senang. Kita tuh meminta atau baamalan, bawiritan, nang ngintu-ngintu haja kita baca. Allah tuh kada bosan kada, malahan Allah tuh senang. Hatta tamilu, kecuali engkau, malah engkau ja sidin nang merasa muyak. Paling-paling kita nang merasa muyak, aur nang ini aja dibaca. Nah, tapi kalau Allah kada. Nah, artinya kita tuh napa haja amalan kita baca, apa haja minta kita lawan Allah, rancak apapun, Allah tuh kada muyak, nah, kecuali kita nang muyak. Wa min sya'ni syaitan an yuzayyina lil murid fi mabda'i iradatihil istiksaru minat ta'at wal ifrat. Nah, namun di antara perkara syaitan, dia memperhiasi bagi orang yang menghendaki di permulaan kehendaknya itu adalah memperbanyak daripada taat. Nah, setan kada tinggal diam lawan kita. Kita bisi amalan, lalu kita baamalan, lalu kita ini hingga handak banyak. Nang ini sudah tuntung kita baca, ada lagi barian guru nang ini kita baca pulang, ada ini kita baca pulang, ada padilat ini kita amalakan pulang. Lalu kita handak banyak. Nah, biasanya jar sidin kehendak banyak itu di situ bisa syaitan itu menggoda kita. Tambahi jar syaitan, tambahi jar syaitan. Nah, namun di balik itu godaannya nafsu kita nih ya nang bisa muyak. Nafsu kita nang bisa muyak. Arti muyak itu imbahnya kalapahan. Imbahnya kalapahan. Imbah kalapahan tuh akhirnya uyuh, lelah, lepas kada baca lagi. Nah, waktu bahimat membaca tuh paling samalaman dua malam atau saminggu. Sakali imbah marasa lapah, muyak, sabulan, satangah dua bulan, kada baca lagi. Nah, ini godaan nang dilajur oleh syaitan. Nah, ini pulang beratnya kita tuh bisa amalan itu. Nah, tapi itulah kita tuh tetap kita berusaha bekerja keras. Nafsu kita tuh kita lawani. Nah, minimal jar sidin kalau kada kawa nang kaya itu, kita tuh hendaklah sedikit barang. Nah, sebab nang handak berbanyak-banyak tuh bisanya syaitannya dilanjurakannya. Al-iktisar min taat, memperbanyak taat. Wal ifratu fiha, dan berlimpatan dengan dia. Wa irduhu min zalika ayaraddahu ala aqibihi bitarki fi'lil khair. Tujuannya yang demikian itu diperbanyak itu, behimat tambahi jar syaitan. Itu dia mengembalikan daripada kesudahannya dengan meninggalkan perbuatan yang baik. Nah, ya kalau karena kebanyakan akhirnya iya nang dulak. Nah, akhirnya nang dulak. Itu godaannya. Nang kaya kita bangun malam jua. Handak mamulai sembahyang tahajud. Minimal kan dua rakaat. Kita sembahyang, sali sembahyang dua rakaat, sembahyang wudu. Imbah wudu lalu sunat tahajud misalnya. Merasa nyaman nih. Merasa nyaman nih. Padahal hanyar mamulai nih. Mestinya mamulai ini biar dua, tiga rakaat, dua atau enam rakaat gitu. Cukup aja istirahat. Cuma karena rasa nyaman, lalu dibisiki syaitan, ya syaitan tambahi lagi. Sembahyang hajat kah? Tambahi lagi taubat kah? Tambahi lagi istighfar kah? Tambahi lagi salawat kah? Akhirnya sampai ke parak subuh. Bagus banar, bagus banar. Cuma sunat nih kan. Nah, 10 menit lagi menjelang subuh, karena katuhukan, lalu lelah, lalu lapah, lalu taguring. Imbah taguring, sakali tailan jam 7 isukan. Beisukan apa, subuh kada ada sambahyang. Nah, ini kita nih nang kalahnya nih. Nang wajib tatinggal. Padahal ganal nang wajib subuh itu pada nang kita sunat tadi. Nah, di sinilah kita ini nang bisa gagal baamalan tu dibujuk oleh syaitan. Nya dilajurakannya. Tambahi nya. Amun udah tabiasa kada apa-apa. Nah, maksudnya apa ya? Maksudnya setiap amalan itu kita atur ai. Boleh kita banyaki amalan supaya jangan dulak tadi, namun jangan sampai tatinggal nang wajib. Nah, kaya itu. Jangan nang sunatnya jadi kejar ke sunat, kejar aja yang sunat. Nang wajib kada tagawi kita. Nah, hati-hati. Sama kita gawian-gawian ini, banyak gawian kita ini nang sunat, nang mubah. Nang kaya kita peringatan maulid, peringatan mi'raj, rami kita gotong royong, rami kita baulah-ulah. Kararamiannya, juhur kada sembahyang, asar kada sembahyang, nang kita gawi nang sunat. Nah, ini setan nih melanjurakan kita nih, sehingga kita lupa itu nah. Nah, maksudnya boleh kita gawi itu, tapi jangan tatinggal nang wajib itu. Itu sengaja oleh setan diperbanyaknya, dihiasinya lawan kita itu. Jadi intinya kita itu kada sunyi daripada godaan setan. Kada bisi amal, kita handak bisi amalan. Bisi amalan, suruh memperbanyak. Cuma ketika memperbanyak ini, jaga jangan sampai tatinggal nang wajib. Nah, itu intinya. Andai kita kada kawa, biar sedikit aja, mara sedikit. Nang penting nang wajib tagawi, marahan nang sunat tu sedikit, tapi rutin. Nah, kaitu. Tapi rutin. Au fi'lihi ala ghairil wajhi, atau memperbuatnya atas ketiadaan jalan, allazi la yanbaghi, la yubalil la'in bi ayyihima dahahu. Nah. Summa innal aurat takunu minal aktsar salatu naflin. Kemudian bahwasanya segala wiridan-wiridan itu memang dianjurkan kita itu untuk memperbanyaknya. Seperti tilawatil, salatu naflin, seperti sembahyang sunat. Nah, kita dianjurkan amalan itu banyakin nang sunatnya. Au tilawatul Quran, atau membaca Quran, Yasin Quran, Waqiah Quran, Tabarak Quran, Surah Taha Quran, Kahfi Quran, pokoknya semua Quran. Itu sunat-sunat nang kita tuh disuruh memperbanyak. Au qiraatu ilmin, atau membaca ilmu, nah termasuk kita baca kitab kaya ini nah. Ini nah, ini kan wiridan jua nih, amalan kita jua nih. Bahkan kita membaca, menuntut ilmu ini lebih mulia daripada kita beribadah. Julusuka sa'atin fi talabil ilmi khairun min ibadati sittin, khairun min salat, min ibadati, apa, min salati sittina rak'atan au kama qal. Satu saat kita duduk di majelis ilmu, membaca kitab kayaknya nah. Satu saat, satu saat itu satu mrep, satu mrep itu bisa sejam, bisa setengah jam, bisa 15 menit, tergantung berapa sadang. Artinya satu kali duduk itu lebih afdal daripada kita sholat 60 rakaat. Jadi yang paling mulia itu kita nuntut ilmu, membaca kitab lain nah, duduk nuntut ilmu. Nuntut ilmu itu bisa sorangan, bisa bakawan. Bila sorangan membaca saurang, baca kitab, nuntut ilmu ngarannya. Bila bakawan, seikung tukang baca, nang kita lain mendengar. Nang kaya ini nah, ulun tukang baca, pian mendengarakan. Kita ini sama-sama nuntut ilmu. Nah, nilai pahalanya lebih afdal daripada sembahyang 60 rakaat satu saat. Kan kita kan setengah jam aja nih, anggaplah setengah jam udah sembahyang. Membaca ini, amun sembahyang sunat 60 rakaat, ujung situ misalnya 60 rakaat, setengah jam bisa kada tuntung. Sholli rak'ataini lillahi ta'ala, Allahu Akbar, salam, sholli, Allahu Akbar, sholli, bisa kada tuntung. Itu betapa mulianya nuntut ilmu. Nah, lalu menurut guru kita bahari, supaya tagawi barataan lalu dikombinasi. Kaya apa dikombinasi? Kaya ini nah. Sembahyang berjamaah ibadah. Imbah sembahyang bawirid. Nah, baca Quran kalu wiridan tuh. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Amanar rasul, kan. Qulillahumma malikal mulk. Itu kan ayat Quran tuh. Nah, bawirid. Nah, imbah bawiridan itu namanya baamal ngarannya. Nah, imbah baamal lalu nuntut ilmu. Lalu jadilah tempat kita namanya majelis ilmu dan amal. Itu untungnya kita bahari. Nah, jadi nilai ibadahnya itu luar biasa. Jadi kita kalau komplit ada ibadahnya, ada ilmunya. Nah, kalau majelis ilmu aja, ilmu itu tunggal sebetulnya. Makanya ini di mana-mana majelis ilmu lalu ditambahi guru. Ya kalau sebelum membaca kitab, barangnya ada Maulid Habsyi, ada membaca Ratib Haddad, ya kalau ada wiridan-wiridan apa, Wirdul Latif dan sebagainya, supaya majelis itu komplit, ada ilmunya, ada amalnya. Andai dipilih, nah, maka yang paling afdal adalah majelis ilmu. Karena satu saat duduk di majelis ilmu lebih afdal daripada ibadah 60 rakaat. Nah. Au qiraat, au zikrun, atau zikir. Nah, ya jua zikir. La ilaha illallah. Au fikrun, atau tafakur, afdal jua. Tafakur sa'atan khairun min ibadati sittina sanatan. Tafakur satu saat juga lebih afdal daripada ibadah 60 tahun. Nah, tafakur itu kita merenung, merenung, memandang zat kebesaran Allah Ta'ala. Kita duduk melihat pohon, ya lah, melihat pohon tu nah, melihat pohon waluh, pohon waluh tu nah. Di situ kita memandang perbuatan Tuhan. Allah beri pahala sama dengan ibadah 60 tahun. Di mana tafakurnya? Ya Allah, waluh ini nah halus saja batangnya, marayap aja. Buahnya sing ganalan nang kaya panci. Seharusnya ya Allah mungkin batangnya tu ganal kaya pohon kasturi. Ada kasturi itu batangnya ganal, pohonnya, buahnya halus. Pohon waluh, pohonnya halus, malah lamah marayap haja kada cagat. Buahnya ganal kaya panci. Nah, oh ya Allah, Engkau sangat adil. Tafakurnya nih, ya Allah, Engkau sangat adil, Engkau sangat bijaksana, ya Allah. Andai buah kasturi ganalnya kaya waluh, amunnya gugur, manusia nang liwat mati manusia. Karena buahnya kaya panci. Oh, di sini ya Allah, Engkau maha adil, Engkau maha bijak. Sekilas ya Allah kami memandang Engkau kada adil. Kanapa kasturi itu batangnya ganal, buahnya halus? Sekilas kada adil. Ternyata ya Allah, di sinilah kebijakan Engkau menciptakan. Andai buahnya ganal, gugur kana urang nang liwat, binasa manusia, binatang, kucing ramok, kaguguran waluh. Nah, itulah Engkau maha adil ya Allah. Nah, tafakur ngarannya tuh. Nah, ketika kita memandang itu, nilai di sisi Allah pahalanya lebih afdal daripada ibadah 60 tahun. Nah, lalu pandangan kita tuh namanya syuhudul wahdah bil kasrah. pandangan keesaan Allah di dalam alam nang banyak. Nah, lalu itu namanya tafakur gitu lah. Nah, makrifat ngarannya kita tuh, makrifat ngarannya tuh memandang perbuatan Allah. Nah, pandangan kita lain jua. Macam-macam aja. Nah, banyak kuasa Allah Ta'ala lawan makhluk manusia nih. Ada tafakur ngarannya tuh. Makanya orang bahari itu disuruh berjalan. Inna ardi wasi'atun fatuhajiru biha, atau famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilaihin nusyur. Bumiku tu, jar Allah, luas. Bajalan-jalanlah kamu, hijrahlah kamu ka mana. Di situ kita dianjurkan bapindah-pindah tuh, supaya kita tuh melihat kebesaran Allah, melihat kuasa Allah. Termasuk kita tuh bejalanan. Ujar bahasa orang wahini piknik. Ujar bahasa orang wahini camping. Nah, tulak itu melihat kebesaran Allah, melihat kuasa Allah. Ya kalau mulai dalam perjalanan itu sudah kita melihat kuasa Allah Ta'ala. Bebuat di pesawat, ganalnya pesawat, berapa ton beratnya, banyaknya nang membuati, kawa tarabang, membawa manusia dan sebagainya. Ya, di situlah pandangan kita, Allah itu maha kuasa. Allah maha kudrat. Allah maha segala-galanya. Nah, memandang langit, nah, kada betihang, kawa cagat. Cuman masigit kada betihang. Di situlah kuasa Allah Ta'ala. Nah, memandang itu kita tafakur ngarannya. Lalu di situlah jadi ibadah. Lalu di situ jadi ibadah. Nah, jadi duduk maungut itu bisa jadi ibadah, bisa juga mahayal wara. Bilanya memandang kudrat Allah, lalu dia tafakur. Nah, di situ di antaranya para wali-wali nang di akhir zaman ini mereka banyak nang pakai anu sambil barokok tuh, nah, sambil maisap rokok sambil hati memandang zat Allah Ta'ala. Nang barokok. Amunnya sampai ke situ, munnya kada sampai, maisap wara banar aja. Nah, itu tafakur adalah salah satu ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa nahnu nazkuru nabzatan minal adab alladhi yahtaju ilaihil amil bihadzal wazaif diniyah fa naqulu. Nah, dan kami di sini menyebutkan, ujar muallif, sepotong daripada adab yang kita berhajat untuk beramal itu. Jadi beramal itu ada adabnya. Bihadzal wazaif diniyah, dengan ini pekerjaan keagamaan. Fa naqulu, aku kata aja sidin. Yanbaghi an yakuna laka wirdun, seyugianya lah bagi engkau tu punya satu wiridan. Min salatin nafli, di antaranya sembahyang sunat. Az-zaidi ala nawafili, yang lebihan daripada sunat-sunat yang datang. Jadi kita tu dianjurkan sembahyang sunat barang, balabih amalan. Ba'diyah kah digawi, ya kalo, qabliyah digawi. Nah, itu jangan nang wajibnya haja, jangan nang wajibnya haja. Nah, minimal nang itu, bila mau tambahi lagi sunat witir malam tu nah. Sarakaat, jangan witir tu bulan puasa aja, jangan. Jangan. Nah, wayahini pun gawi witir malam tu. Nang kita kadada papaulahan ni nah. Mun banyak gawian tu ya ala kulli hal. Malam tu imbah sambahyang isya tu sunat, imbah ba'da isya. Witir minimal sarakaat. Pina-pina asa sanggup tambahi tiga rakaat. Asa sanggup tambahi lima rakaat. Asa sanggup tambahi tujuh rakaat. Asa sanggup tambahi sembilan rakaat. Asa sanggup lagi tambahi 11 rakaat. Itu witir tu. Nah. Itu aja nang sunat. Nah, semakin banyak kita manggawi nang sunat, semakin banyak berbuah di hati kita. Ini nang membedakan takwa kita itu nang sunat. Sunat tu kalau bahasa orang bedagang namanya hujungan. Sunat tu bahasa orang badagang hujungan. Kalau nang wajib itu modal. Kalau kita hidupnya nang wajib haja nang kita gawi, kita tulih modal. Juhur, asar, magrib, isya, subuh, tunai kita menggawi, kita tulih modal jarnya hidup. Lik modal jarnya. Amun kita kada tunai sembahyang lima waktu, kita tu bangkrut hidup kita ni. Bangkrut. Bukti bangkrut, nang wajib kada tatunai. Nah, jadi nang supaya kita tu lebih banyaki nang sunatnya. Nang sunat tu ada nang sunat ada hitungannya, kan kaya qabliyah ba'diyah ada hitungannya, witir ada hitungannya, isyraq ada hitungannya, sembahyang duha ada hitungannya. Nah, ada nang kadada hitungannya. Apa? Salat sunat biasa malam, sunat mutlak. Usalli sunata lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Sajak usalli sunat, nang kada apa-apa ulahan nih nah. Nang kada apa-apa ulahan, nang tuha-tuha tu nah, madang guring nih. Sembahyang, sembahyang. Melihat TV kada bisa jua, melihat TV kada rami jua, buka HP kada bisa jua. Daripada maungut wara, sambahyang sunat. Untungnya sambahyang sunat tu boleh kada bakiya, kada badiri, boleh. Aku ja handak sambahyang sunat banyak, tapi kada kawa badiri. Boleh sambahyang sunat tu kada badiri, duduk haja. Allahu Akbar. Daripada kada kakaruan, isi iya waktu kita ni. Nah, kaya itu. Boleh sambahyang sunat untungnya tuh. Kada al-qiyamu lil qadir tu kada. Kalau nang wajib tu kan al-qiyamu lil qadir, berdiri bagi nang mampu. Nah, itu pun bagi nang mampu jua. Tapi kalau sunat, walaupun kita mampu berdiri, boleh aja nang kada berdiri. Itu sembahyang sunat. Nah, makanya orang bahari itu, ini kita bicara orang bahari lah. Mereka itu mengakalkan sembahyang sunat. Nah, di antara mereka itu ada yang mengamalkannya sampai 500 rakaat, bayangkan. Kalau seorang aulia nang bibinian, Rabiatul Adawiyah, itu sidin sebelum guring sembahyang sunat itu 1000 rakaat. Subhanallah. Sakadar tahu aja kita ya kalau lah, kada kawa kita menggawi. Han? Saking sidin memanfaatkan ilmu amaliyah tuh. Pokoknya kada guring kecuali dulu sembahyang sebanyak 1000 rakaat Rabiatul Adawiyah. Kita kada kawa itu, ambil nang ringan, baca salawat barang. Jangan guring kecuali baca salawat 100 kali mun kawa. Mun kawa tambahi lagi, sebelum guring, jangan guring kecuali baca salawat 500 kali. Amunnya kawa tambahi, jangan guring, baca salawat 1000 kali. Makanya ulun ada sampaikan, kita ambil di natijah. Ada salah seorang ulama besar, ulun bilang sidin. Sidin itu membaca sebelum guring ini kada kurang membaca salawat tu 10.000 kali sebelum guring sidin tu. Cucuk aja sidin tu makmur dunia akhirat. Sidinnya tuh makmur dunia akhirat. Artinya amalan nang sidin baca itu di dunia sudah buahnya diberi Allah Ta'ala, apalagi di akhirat. Ada nang kita ini memang belum berbuah. Untung belum berbuah, berarti ada betanam. Takut-takutnya kita ini belum betanam. Lalu nang mana nang dihadang buahnya? Ya kalo? Nah, jadi oleh karena itu, kita isilah waktu kita, kita manfaatkan dengan baca amalan-amalan, salawat minimal. Kaina buahnya tuh sampai aja tuh. Bila sudah sampai waktunya, berbuah aja tuh nya. Pokoknya tanam aja terus. Karena kita membaca amalan tuh ibarat kita bertanam. Akan berbuah kena amalan kita itu. Akan berbuah hasilnya tuh. Akan kelihatan hasilnya. Minimal, jar guru bahari, Allah memberikan hasilnya itu sebelum kita sakaratul maut. Sebelum kita handak mati itu diperlihatkan Tuhan. Apalagi nang baca salawat itu, sebelum kita mati itu akan ditampaiakan Tuhan tempat kita di akhirat itu, kita melihat. Bahkan 40 hari sebelum kita meninggal diberitahu Allah Ta'ala kita akan mati. Lalu kita siap. Diberi isyarat bisyarah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Summa qala, Allah Subhanahu wa Ta'ala alam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala tolong kita dalam berbuat amal ibadah. Allah ampuni segala dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala selamatkan kita dari fitnah dunia dan fitnah akhirat. Diberikan keturunan pasangan yang saleh dan salehah. Ala hazihi niyah, ala nabi sayyidina Nabi, bi sirri suratil Fatihah.